Куҫа курӑнмасть, ыраттармасть, анчах вӗлерме пултарать. Туберкулез чирне ҫавӑнпа вӑхӑтра тупса палӑртмалла. «Шурӑ салтак тӳми» ятпа ирттерекен акци шӑпах ҫак амакпа кар тӑрса кӗрешмеллине асӑрхаттарать. Чӑвашсен паллӑ классикӗ, «Нарспи» поэма авторӗ Константин Иванов пурнӑҫран 25 ҫултах уйрӑлса кайнӑ. Ӑна тивнӗ синкерлӗ шӑпа 21-мӗш ӗмӗр ҫыннисене ан тивтӗр тесе шур халатлисем ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Ӳпке арканса кайичченех ҫын хӑйне йывӑр амак кӑшлама пуҫланине ӑнкармасӑр кун-кунлама пултарать. Чи хӑрушши – иртен-ҫӳрене те, тус-тӑванне те чир-чӗр серепине ҫаклатни. Ҫавӑнпа сиплевҫӗсем аслӑ ӳсӗмри ҫынсене ҫулталӑкне пӗр хут та пулин флюорографи тухма ыйтаҫҫӗ. 3 минут тӑсӑлакан тӗрӗслев вун-вун ҫын пурнӑҫне упраса хӑварма тивӗҫ. Хальлӗхе эпир 600 ҫын яхӑн чирлине палӑртнӑ. Эпир вӗсене 2 уйӑх больницӑра тытатпӑр, унтан киле яратпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсен чир хӑрушӑ мар. Пӗчӗккисен ӳт-пӗвне ӳпке чирӗ хапсӑннине вара манту пробине лартса пӗлеҫҫӗ. Вӑл ӳссе илсе пӗчӗкленни ачан амакпа кӗрешме хевте пуррине пӗлтерет. Тишкермелли тепӗр ӑслай та пур. Ачасене 2015-мӗш ҫултанпа диаскин-тест проби лартма пуҫларӑмӑр. Ҫак проба пире питӗ пулӑшать ачасене чир вӑхӑтра тупмашкӑн, сиплеме тытӑнмашкӑн. Пӗчӗккисене ача-пӑча уйрӑмӗнче малтан тӗрӗслетпӗр, кайран санаторисене яратпӑр. Санаторисенче сывлӑхне ҫирӗплететпӗр, лайӑх апат-ҫимӗҫ ҫитеретпӗр. Ӳпке чирӗ шала кайиччен тухтӑрсем сывлӑха маларах тишкерме хистеҫҫӗ. «Шурӑ салтак тӳми» ятпа иртекен акци вӑхӑтӗнче кӑҫал вӑл пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа акан 20-мӗшӗччен пырать, тӗрӗслеве тухма ансатрах. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.